guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. Sokpan ọmwa ne uwẹ gu iran gha ru he. Milaki. Uhe wẹ ne iran gha re ne wa. Milaki, obọ eva gu nuẹn. Milaki. Uhu wẹ ne iran gha re. Milaki, obọ eva gu nuẹn. Ne I gie wẹ ma agbọn. Ne ẹghẹ u na stretch uhunmwu. Ẹghẹ u na stretch uhunmwu. U na stretch uhunmwu without afianma, ne I gie wẹ ma agbọn, wa ghe Milaki o. Wa ghe Milaki, ọ ni uhunmwu, ọ gha ni uhunmwu vbe ọ ghe glass. Vbe ọ ya ghe Milaki na kina. Vbe ọ gie wẹ ma ta afianma, wa ghe Milaki na kina. Ye ne ẹgbẹ kpẹre, ne ẹgbẹ suẹn. Wa ghe Milaki na khin, Milaki. Wa ghe wa bẹ Milaki. A gbe iwẹn dan ne ọ wa, ide ni gie ma wa. Wa ghe Milaki o, wa ghe Milaki. Wa Milaki na khin, ọ si uhunmwu lẹ. Eba gualọ the video wẹ phone mwẹ, eba miẹn ọẹn. Eba gualọ the video wẹ phone mwẹ, kene Milaki na gie wẹ ma iran. Ọ na gie wẹ ma ta afianma ẹbọ. Milaki ne ọ sunu uwu, ọ khian do ta ẹmwẹ ọkpa. Ọ wẹ de mẹ ma miẹn okhuo rre ne iran rrie ota Hausa ne iran rrie okhuo, mẹ khama ovbi Hausa mẹ a rrie. Ọ wẹ da Asaboro mwẹ yin mwẹ. Vbe kan wẹ kan Asaboro? Ẹro ghẹ okpia ne uwẹ gha yin wẹ da vbe glass nian, wa ghe Milaki, wa ghe, wa ghe. Wa gba okotọ, a gba okotọ vẹ yi, a gha miẹn udu ẹre, wa ghe Milaki. Wa ghe Milaki. Wa ghe, wa ghe, wa ghe. Ai, Milaki, ojekia, ojekia ta afianma ẹbọ, ojekia ta afianma ẹbọ, Milaki, wa sun. Ma bẹghe ke u na yin ghẹ ne idẹgbe kpẹre, ne idẹgbe kpẹre, e ya gu mwẹ, e ya gu mwẹ fo, eba do, e phone na, eba ruẹ, ọna, eba ruẹ. Imẹ a do disgrace wẹ ma agbọn. I khama Milaki, ọkhọ ne uwẹ wu, u na wu nẹ. Iran na mu picture wẹ ladian, iran mu wẹ ye otọ, wẹ na ka mu wẹ picture gini, iran mu wẹ picture. Vbene u ya lovbiẹ ẹkpẹti orinmwi ne iran mu, iran gie wẹ ma agbọn. Because uhunmwu dan khin ne ọ rria ẹvbo. Emwi ọkpa rrọọ ne u ru ne ọ ma vbe ẹvbo. Imẹ rre do gu uwa gui, Ẹdo Messiah of Facebook, ẹmwẹ khin. Imẹ rre do khulu uwa ya la owa, because uhunmwu dan wa khin, wa rhie disgrace gie Ẹdo. The real people ne ọ gele ovbi Ẹdo, they will know what I'm talking about. Ẹ i gbe agia vbene uwẹ ye Milaki. Ẹ i gbe agia ne ọ rua vbene uwẹ ye. Ne ọ gha yin wẹ da ta afianma ẹbọ. Vbọzẹ ne u khian support Thomas Douglas? A wẹ ikhuo eva gha ziẹn obọ ye egbe social media vbe ẹdẹrriọ, u vbe support iran. Iye boy ne ọ da zẹ ukpokpo ye mu, u vbe support iran. Emwi ọkpa rrọọ Milaki ne u support ne ọ ghe ne ọ maa. Uwẹ ne I ya gualọ okhuo rrie. U ma ye egbe uẹ gie emwi esi. Uwẹ wẹ Asaboro di mẹ, e kha da Asaboro mwẹ uyinmwẹ. Uwẹ ma ye egbe uwẹ gie, because uwẹ wu mwẹ moto. Ne I khian na tota da moto, ne iran na kpe iwan, Osa ne erha, do ye mwẹ rre, umwẹ moto ne I khian tota da o, mẹ mwẹ moto nian, ọkpẹ ni ke fi moto, egbe ọvbokhan je ke fi moto. Okhuo mẹ tota okhuo ni, ọ fi ẹre khian. Ẹmwẹ ghi gualọ. Vbene okpia ni wẹ, u na vbe ya jọlọ, emwa ne ọ vbe ru marriage nian, u na vbe ya jọlọ sẹ wẹ ọ rre evba, ọ fian evba ye o, ọ fian evba ye o, igbọvo egbo ẹ. Already ọ ma sẹ uwẹ obọ ne uwẹ mu, ne ọ rhirhi mu nian, wẹ khian tie edede, wẹ edede nọ, ekhue a mu Milaki, ide ni gie wẹ ma agbọn, ẹghẹ u na ni da glass. I vbe access uwẹ phone mwẹ khian na, vbe rhie phone na, ọkpẹ ni ke charge ẹsin. Ne I do ya disgrace wẹ, video, a simple mẹ vba rhie ne uwẹ na. Wa ghe picture na o. Make una look this picture wey dey for this platform now, eh? Make una look the time wey dey stretch neck, wey come draw head go back. Make una look am. Make una look am. Milaki, wa ghe o. Hai, ọtí wulẹ, ọtí wulẹ, ọtí wulẹ, ọdẹ ikiọla ti wulẹ, ọdẹ ikiọla ti wulẹ, Milaki ti wulẹ. Ọ bẹ ikia, ọ bẹ ikia tàbí àwẹ̀bọ, ọwẹ. Ashawo ni ye ye. Ashawo kọbọkọbọ. I gha zẹ gbe uwa vbe social media na. Ehe, iyẹn ya mu ọmwa vbe rre. Ne ya mu ọmwa vbe rre. Ne I ka kpe record na nẹ. Ọmila, ijini do, Ẹdo, wa bu rre, wa bu rre o. Ọmila ghi vbe gie kia vbe social media. Iwi, wa ghe fa na mọ tie, wa ghe fa vbe gbe dede o. Efa vbe gbe dede, efa vbe gbe dede. Ya do mwẹ ne wa ire o. Oh, jọ, jọ, jọ. Wa do ghe fa o. Vbe egbe Ọmila wa tie. Ọmila, uwa ghi vbe gie kia vbe social media. Ni pọsẹ. Wa ghe fa o. Ọ na gha gie kie tafia mwẹ bọ. Vbe egbe Ọmila, Ọmila, eo, Ẹdo, wa bu rre. Jesus. Ọmila ne Ọmila o. Jesus wẹ rhie yọ ni ọkpa. E Jesus wẹ rhie yọ ni ọkpa, Jesus ma wẹ emwi dan dẹ. E Jesus ma ye egbe, ọ ma disgrace egbe, vbene Milaki disgrace egbe he. Ẹdẹ ọvbehe a gha ru video nọ concern Milaki, ẹ gha rhie Jesus yọ. Cause uwa ya mu Osanobua gbe otọ. Osanobua ma wẹ egbe emwi, Osanobua ma yan ekia ma Mary. Wa ye umu okhuo na. Wẹ miẹn kene Osanobua na yan ekia ma Mary. E tafia mwẹ bọ, ọ gha gie uwẹ ma tafia mwẹ bọ. Ọ gha gie uwẹ ma tafia mwẹ bọ. Milaki, halẹ khian, ukpo ne uwẹ rhirhi ladian. E disgrace wẹ a do rhie nuẹn, vbene I rhie ne Itohan Douglas, vbene I rhie ne emwa ni kẹre. Wa lẹ khian. De ne I kpe wa na khian. Uwan ne iran da sẹ nuẹn na. Ne I kpe nuẹn. Tafia mwẹ bọ ghi mu video mwẹ. Tafia mwẹ bọ ghi mu video mwẹ. Uwẹ u gha khian, wẹ ke na tie Facebook yo. Ọmila o, Ọmila, he okeke. May I do this remix for this one for YouTube, for TikTok. Ọma. Dokun nọ guan na. Ọmila o. Ọnọ guan na, ma ọnọ guan na. Uwẹ u gha khian, Ẹdo ne wa ire o. Wa bu rre o. Oko mwẹ, I rhie Ẹdo ne ẹvbo mwẹ. Wa bu rre. Ire nẹ. Okhuo na wẹ irẹn si oseghe ne Ẹdo. Egu mwẹ. Ẹ te vbe tie ghe WhatsApp. Ọ na yan unu ẹre. Ọ ghi yan unu ẹre ye WhatsApp. Ivbi ikpia ne giẹ. Ọ ghi mu irẹn kia ye social media. Iye oko mwẹ. Ẹ o, wala egbe. Ẹdo. Wa bu rre, bu rre. Iye, Ọmila, Ọmila yi ma ghe. Ọmila o. Rhie obọ ye egbe ikpia rre. Ivbi ikpia lẹka iya yo. Milaki, ubẹ iran si wan nuẹn nẹ. E video ne ya gha gue mwẹ, I gha gualọ, I na gualọ kẹrẹda dee, ne I do suẹn disgrace wẹ ma agbọn. Ọna na nian, I ya mu ye Facebook mwẹ, emwa ne ọ gua tackle ẹre, iran miẹn eke na mu face wẹ ladian sẹ, I de ne I gie ma iran sẹ. Wa ghẹ wu ebiebi gha nọ o, ọ dọrọ ukpa yọ. Ọ dọrọ ukpa yọ ne ọ khian gie kia ma tafia mwẹ bọ. Ọ khian gie uwẹ ma tafia mwẹ bọ, ọ dọrọ ukpa yọ, wa ghẹ, wa ghẹ, wa ghẹ Milaki o, wa ghẹ picture ne ọ rrọọ na. Emwi ya gue mwẹ, Milaki. Ọghọ ne uwẹ wu nẹ. I ma wẹ a gbe ua o, ọghọ ne u wu nẹ. Iran khian mu wẹ ye otọ. Emwa ne ọ rre ẹvbo ne u ye, wẹ ne iran mu ẹkpẹti, iran kie ẹkpẹti wa, iran mu picture mu a dee. Ẹgbẹe ra ghi nọ, iran do disgrace wẹ ma agbọn, avbe videos na ne imẹ keep na. Ẹ la yọ mwẹ phone rre. E phone na ya vbe lu ẹnẹ ba ya dọ yọ ya rhie lẹ. Ubẹghe, ubẹghe green, ubẹghe iyeke ne ọ mu. Ghẹ wa ghe Milaki, wa stretch, wa, make una stretch una neck. Make una stretch una neck, wẹ wa nẹ tafi, wa ghẹghẹ ne ọ na tie tafia mwẹ, but you see am, ne I si ẹe ladian kherhe. Ne I si ẹe ladian kherhe, ni, ao, ikpe ni, ikpe ni baba na, ne I wa ka wa kpọ ọkpa nẹ, wa ya ghẹ, wa ghẹ Milaki, wa ghẹ. Ọ te mu Etafia mwẹ ẹbọ ye live video. Ọ te mu ẹre, ọnii na gbe owẹ ye ulẹ. Vbe unu e ma Etafia mwẹ ẹbọ. Wa do na see Milaki, very dirty woman. Milaki wey come dey talk to man and woman for social media, very dirty. When I plan for una make una see Milaki. Old woman wey dey find Eki Bieka. Na old woman o. Go na look am. E don run. E don draw e head run. Milaki. Milaki, wa sun wẹ ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. A ma bi uwa rhọkpa vbe social media na, I wa wan, na wa titi vbe suẹn. Messiah of Facebook mẹ hin. Imẹ do khulu uwa ya la wa vbe emwi dan to ne ọ rre Facebook. Mọ illiterate. Vbe I gha gu wẹ guan na, wẹ say 6 months disgrace a la wẹ gbe. Tafia mwẹ ẹbọ, emwi ya na gu mwẹ vbe obọ. Vbene u ya yu da glass na sẹ, Tafia mwẹ ẹbọ, you see am? Tafia mwẹ ẹbọ, you see am? Ovbi amimi. I wa na miẹn avbe ikhuo Ẹdo ne ọ ku nẹ, avbe ikhuo Ẹdo ne ọ condemn nẹ, ivbi amimi iran ghi da viọ ye owa, iran da tie, ikpia ne iran diẹn wẹ wa, iran da tie iran daddy, daddy, wa ma rẹn rre owa. Ẹ te uwẹ te vbe a tie Tafia mwẹ ẹbọ rre uwẹ, wẹ na te vbe a tie Tafia mwẹ ẹbọ daddy, daddy, wẹ ne dede dan na. Dede ne ọ su obu. Wẹ ma bẹ Monica lu organic cream ya kpe dede ye egbe rre. Wẹ lu organic cream wẹ ya kpe dede ye egbe rre, egbe uwẹ rre. Wẹ a ghe Monica, ọ ya organic cream kpe dede, egbe dede ọ te mu a dia agbọn na, organic cream kpe ye egbe rre. Okhuo ne ọ fua, ẹ i rere khian ọ ma ghe nọ. Okhuo ne ọ fua, wẹ ma sẹtin de organic cream. Wẹ wẹ ne imẹ a rrie otọ Hausa ya rrie okhuo. Uwẹ ne iran rrie nene emwi ya rrie okhuo, mẹ khama uwẹ ovbi Hausa mẹ a rrie. U khian yi te nọ okọ sẹ vbọ, uwẹ Asaboro. De okhuo ni ke ẹmwẹ uyinmwẹ, de Asaboro vbe ẹmwẹ uyinmwẹ. Wẹ ma ye egbe uwẹ gie emwi esi. U ma ye egbe uwẹ gie emwi esi. Wa sun uwu Milaki. Ẹ wẹ na khin na nian. Okhuo ọkpa si wan nẹ, de ne I vbe kpọghẹ, ọ ghi mama mẹ wan ne ọ ya gbe uẹ. I ya, I keep ẹre. Iran ya gha wẹ la video fẹko a gia tuẹntuẹn, do danmwehọ. Mu gbe. Iye do mu gbe. Tafia mwẹ ẹbọ. Ọghae. Ọ dẹ, emwi ya gu mwẹ, ne ọ ni do uwu Milaki, ọ tie mwẹ mu nẹ. Ọna, una see evil woman wey dey destroy our men life for Europe. Old woman like this. You just know say this boy na intelligent pikin wey papa with mama born, Tafia mwẹ ẹbọ. Pikin wey papa with mama spend money for, wey take go school. My papa bin wan spend for me o. I say dem no dey see work for Nigeria, dem finish work, dem finish school, na me no go. But this Tafia mwẹ ẹbọ no tell him papa like that. He no tell him mama like that. He spend, they spend money for am. He just see say the pikin dey intelligent. He go dey open kpekus for glass for the boy. He want see na Tafia mwẹ ẹbọ we dey hear for this. If una dey observe my people wey I dey talk to, so no be say I dey put light for Tafia mwẹ ẹbọ head o. Una, anywhere una go before, na Tafia mwẹ ẹbọ for everywhere una dey hear. Una still dey hear of Tafia mwẹ ẹbọ again. Na since this wey this uhunmwu dan, when he go open kpekus for glass, uwu egbe na gha gbọn ghẹ irin, ọ na ya ki uwu ma rẹn, Milaki ọ na wẹ, Tafia mwẹ ẹbọ, you see am? Tafia mwẹ ẹbọ, raise your singlet. Tafia mwẹ ẹbọ, you see am? Raise your singlet. Wa ghẹ, ẹghẹ ne ọ ya wẹ na hin. A ma wa rhie the full video mẹ o. They no give me the full video. Na small they just cut for me for inside. The time wey dey stretch neck for glass, dey look kpekus, dey look ekia, mo na look am. Ọ si uhunmwu lẹ. Ghẹ, Milaki, very dirty woman, no look am. He draw head down. Mo na look am. Una see am say, as e be for here, he wan do live video so. He wan do live video wey we show face so. Eya gu mwẹ, eya gu mwẹ, Milaki. E ya gu ẹmwẹ ọmọ na ya ku, e kherhe egbe Milaki. Iran gbu ẹvbo suẹ ni gbu ẹsian ne u na fi unu gie Asapopo ni. U na ye Asapopo uwẹ, ọ yi mẹ gbu uwẹ na. Asapopo is not your mate. I wẹ ọmwa gbe vbe aleghe, so vbe ẹre a re. Very small pretty girl nọ. Gie khian emwa agbọn vbene ọ ru ne ọ khian ẹre. Ẹ wẹ ne ọ khian ọma nẹ. Ne disgrace ekhue muẹn. De avbe emwi dan emwi dan ne u support. De emwi dan emwi dan ne uwẹ support ya. Ẹ wẹ ne a tie egbe uwẹ khuẹ do. Milaki, ide ne I ka kpọ ghi ye ego na nẹ. Ide ọvbehe ne ọ vbe rre evba. Ide unu mẹ viọ ladian ban, sisi viọ ladian ban. Ne I ka kpọ na, ọghe uwẹ ni, ovbi Ẹdo ne sẹtin mu ẹre ladian. De ọ ma i respect egbe ke mu ẹre ladian. Ọ ma i respect egbe ke mu ẹre ladian. Ọ ma i respect, I sẹtin mu ẹre ladian, ne u de Facebook ya sure ẹre. Yes, I ni drop phone number ye evba, ọmwa ne ọ gualọ uwu Milaki, a gha ẹre nian. Enough is enough. I ya khuẹ Edo cyberspace rre. De ne I rhie number mwẹ ye evba. I ya gha ẹre ne emwa, but I khian sẹtin show ẹre. Wa gha video na nọ sẹ 200. Ọ, video na sẹ 200, I suẹn share uwu Milaki. I suẹn share uwu ẹre. Ọ ma sẹ 200, a vbe mu ẹre kha khuẹ, I do gha uwu ẹre na emwa. Ne iran ghe uwẹ ne ọ khian ọma. Sikan sikan gbovu, sikan sikan gbovu ne gia ghe ru. Ọ na ya tẹn ibiẹka. Ọ na ya tẹn ivbi ibiẹka, sotẹ ivbi ibiẹka ne na guan na nian. Tafiamwẹbọ a te ru na rọnrẹn. Tafiamwẹbọ everywhere. Tafiamwẹbọ Nigeria. Tafiamwẹbọ Ghana. Tafiamwẹbọ everywhere. But Tafiamwẹbọ today, it's not raining Milaki, ọgbẹ career. Who need Milaki kpekus, make send am for me. Make you call me, make you share the video. Make una look at the one wan show una now. Wey dey wan do live video. Milaki know this video, no give me this video. Milaki no give me this video. He no give me. Make una look am. Make una look am. The same head wey e dey carry so, from January to December, Milaki no dey fit dey see money take dey do hair. Ẹmi go ya we to. Agbinwẹ wa si wa vbene Obaseki ground, ne Obaseki si wa lukuluku. Ọ si wa vbene asu igoda, ọ si wa. Now, no see all those black, black people like this. Their mind na wicked heart dem dey get. They no get heart of forgiveness. If you be woman, you dey friend man, the man black lukuluku. Be careful for that man body. I just dey tell you, people wey black like this, as they talk am for side Bible, esu dan yan, esu yan. I'm just telling people the truth. Ide ni kpẹ, ni kpẹ mi. Milaki ni kpẹ nu. Make una look am o. Make una look am o. Make una stretch una eye. I no say make una, I no ask whether una see am o. I no ask whether una, make una stretch una eye, make una see am o. I no say whether make una see am o. Make una see am. Una see am, I no tell una that one o. Wa ghẹ. Uwu ebiebi ọ ye na ghẹ ghẹ. Ọ rhie uhunmwu lẹ yi. De ne ẹgbẹ muẹn. From January to January egbe wẹ. Wa play the audio wey dey. Wa play the audio wey dey. Wa fẹ play this one. Iye godo, iye godo gbẹ. Iye godo gbẹ. Iye godo khian gbẹ. Ọ gberra gbe iye. Ọ viẹ, ọ viẹ. Sokpan ọmwa ne uwẹ gbe iran ga ruẹ, uhe wẹ ne iran gha re ne wa hẹn erriọ ye na. U miẹn, uhe uwẹ ne iran gha re. Ihe mẹ rre owa ọdọ. Hey! Ẹ ọmọ ne ọ rre owa ọdọ. Gie ekhue a mu Milaki. Milaki, Tafiamwẹbọ don come out come tell us say you dey open kpekus for am. Before you come talk say you no dey husband house. Wetin you dey tell people before say you dey husband house, dey husband house? You no dey shame. At your age now, wẹ rre owa ọdọ. What good things you want to teach Edo people? At your age now, wẹ rre owa ọdọ nian, 57 years, you dey find man wey you wan spoil him life. You no get motor now wey man go come sit down for back of your motor. You no get motor now wey person come sit down for front. Document you no get, passport you no get. Wetin man wan look for your body take marry you na e no dey. Motorcycle wey you still stay for front, the man go hold you for breast. Ọ gba wẹ gini-egbe, you mwẹ. Ghe ne uwẹ gu agbọn ye, uwu ebiebi vbe Amilakun. U mu ẹbọ gbe okpia, mu gbe ọmobọ, agbọn wẹ ye na Amilakun. Ohan ma mu oriri ma gbe kuọ wẹ, ne uwẹ na sunu Asaboro vbe video wẹ, ọ yi mẹ gbe uwẹ kakabọ na. I ma ọnii u sunu uwẹ ne ọ kẹkẹ ni ya sunu Asaboro. I ma ọnii u ya sunu Asaboro wa mwẹ uyinmwẹ. Asaboro wa mwẹ uyinmwẹ, ọ ma ye emwi na uwẹ. Asaboro gbe okpia BP. Asaboro gha tie ruẹ, ẹ wẹ na, wẹ ugbava ne uwẹ tie mẹ, wẹ ma gu a tie Lamogun. Asaboro gha tie ruẹ, wẹ Lamogun daddy. Hey, BP wẹ a lo. Ne u ma nu wa mwẹ uyinmwẹ, ẹ ye uwẹ ne ọ kẹkẹ. I wa ya si wan, obẹghe ikpia, I wan, edede ya de small boy yi na. Wa kpọnmwẹ Jesu ne ọ gie, ọba ẹmwata ẹre nọ. Eghian ghi to ye iran gie igho a si wan, edede rriọ dọla wa. Wẹ uwẹ wẹ khian si wan ne Tafiamwẹbọ na ghẹ iwan ne u gha sẹ ne Tafiamwẹbọ. Tafiamwẹbọ, you see am? Tafiamwẹbọ, you see am? Raise your singlet. Tafiamwẹbọ, raise your singlet. Raise your singlet. E ya gu emwi ne ya gbuẹ di ne emwi mwẹ gha sẹ. E ya gu emwi ne ya gbuẹ di ne emwi mwẹ gha sẹ. Wẹ mẹ vbene imẹ ye, imẹ rre do zagha uwa ne uwa ya fi uyinmwẹ werriẹ. Uyinmwẹ atosi, uyinmwẹ igbiagia, ne uwa wẹ wa gbe ukpo ni. Ne uwa ya mu ikhuo ne ọ rre owa rria. Ne uwa ya mu ikhuo ne ọ rre owa rria. Wa yin ikhuo ne uwa condemn, ne uwa ikhuo ye owa ọdọ rre. Wẹ, Monica, wa bun vberriọ ne ima ni iran gbunu ye ne uwa. Fake life ne uwa ya live. Fake life ne uwa ya live. Iran gha imitate uwa. Sọte, I yo do okhuo ọkpa vbe ẹdẹrriọ, I rhie evbare nọ wẹ ne I ya viọ ekpaku ye uko unu, mẹ na da zẹ. Mẹ ne ọ rẹn, I ya viọ ekpaku ye uko unu. Ẹ na wẹ do ma viọ nọ si a re. Ọ wẹ ya kpẹ, ọ na dẹgbe ta wẹ ya kpẹ, I na gia bi yo, are you mad? Ekpagbo a, ọ ma, erha khin, erha kpe ekpaku uwa ke, wẹ ke la vbe obọ a. Erha ima wẹ ghi miẹn egbe sẹ, ima ghi rẹn egbe jo, cause bẹghe ne ọ fele nẹ. Wẹ evbare ne uwa le. U bẹghe vbe Asaboro a le evbare, evba ni le evbare, ọ gbuẹn ladian vbe live video. Unu gbe wẹ le evbare mu ladian vbe live video dẹ. Ne Asaboro a le evbare ni ne ọ mu ladian live video. Mẹ rhie ọre ne mẹ rhie evbare ni, ọ wa ẹko vu imẹ. Wẹ gua le, u ma miẹn ẹbọ ya gbe ẹbo. Ẹwẹ na khin na, ne ọ rhie uhunmwu lẹ na, u ya nọ ghe kia. Ẹwẹ na khin na. Ogun gbuẹ de yọ, ẹwẹ na khin na. Ọ ma kpe. Uwu ebiebi ọ ye na o. Wa ghẹ a glass ne ọ mu ya o. No be Milaki dey for this, dey for here so. No be Milaki I dey show una for here so. Make una look am o. Make una look am o. I go play am again. Na Milaki oyibo house wey e dey stay. Na be this one. When I play am again, make una look am. Ne ikpọghe ye ego ni khian o, ne ikpọghe ye ego khu. I gu guẹ miẹn ọe, esokun ọmwa ne uwẹ wu iran gha ru he, uhe wẹ ne iran gha re ne wa, erriọ ye na, uhu guẹ ne iran gha re ni. Ihe mẹ rre owa ọdọ. Ye obọ eva gu nuẹn, ye obọ eva gu nuẹn, Milaki. Ye obọ eva gu nuẹn, u rre owa ọdọ, u ye obọ sua ọdafẹn fua wẹn gerege. U ye obọ sua fua vbe Italy, Napoli Central, ẹ yan uwa na mu owa. Ọdafẹn do mu wẹ mu ekia vbe owa. Vbene Itohan Douglas, vbene I mu Itohan Douglas, wẹ na deba Itohan Douglas nian, I mu ẹn vbe oghẹ, erriọ ọdafẹn uwẹ do mu uwẹ na sua fua wẹn gerege, Milaki, a ta ẹmwata, ọ wu irẹn mwẹ ọdọ, wẹ ma ka khama ivbi Ẹdo wẹ mwẹ ọdọ. For more than 4 years vbe social media na, uwẹ gha khama ivbi Ẹdo wẹ mwẹ ọdọ. Tafiamwẹbọ do disgrace wẹ nẹ, wẹ na suẹn kha wẹ o mwẹ ọdọ. Are you not ashamed? Edede ne uwẹ diẹn, ọ edede ne ọ diẹn wẹ, ọ rhie ọdọ la owa na nian. Wẹ wẹ emwi ya gba ne uwẹ fo nẹ nian, wẹ mwẹ okotọ mwẹ ya. Wẹ wẹ ne imẹ a die owu wẹ, I na wẹ dee. Di imoto ne imẹ khian gha tota ye odaro imoto do tota. Ya rre odaro, I rhie owẹ bonnet ẹrọ. E machine nian, ne a vbe fi e machine khian, kpururu, kpururu, kpururu. I vbe ye obọ da wẹ ẹwẹn yi, I vbe gba wẹ, I vbe mu ẹkpo, I vbe mu mwẹ na, I mu ye ẹkpo iyeke wẹ. Umwẹ. Ikẹkẹ, umwẹ, ikẹkẹ ne ọ vbe cheap sẹ vbe ẹki nian. Umwẹ. Umwẹ ebe nian, Milaki. A ma wẹ ebe ne uwẹ miẹn passport wẹ ne vbe khuakhua egbe ye evba. Ne I ya change ebe mwẹ to passport, ẹre rhọkpa, ọ ma gba nuẹn, ẹki owẹ ma ma wẹ, ẹki ota ma ma wẹ, u vbe rre Facebook, egbe agbọn ma khọ wẹ, uwu ebiebi ye ye. Agbọn wẹ ye na, Milaki. Agbọn wẹ ye na. Agbọn wẹ ye na, owa. Owa. Agbọn wiẹ fi ọ, egbe ota fi uẹ. A le erhunmwu agbọn wiẹ, agbọn wiẹ gha fi ọ, agbọn ota ke ma mwa. Agbọn wiẹ fi uẹ isi gbiagia nian. Agbọn ota na do ya lẹ ye uwu ebiebi aro, u na ya tie ẹbọ ne emọ ne ọ wan dee, ne Osanobua gie agbọn. Emọ ne Osanobua gie agbọn vbe da mu ẹbọ gbe vbe social media. Mẹ ọ gbuẹ ye uwẹ rre. Ẹghẹ na gbuẹ, ne I na gbuẹ ye uwẹ rre ne uwẹ tie ẹbọ ne emọ. U na viọ ima seven arriọ ọghe ẹbọ. A wẹ emwa sẹ ọdẹ iran mianmian, ya do suẹn iran ye iran rre. I ma kponu ne ọ sẹ ugbo wẹ. Emọ ni ka ne uwẹ rre ovbi ẹre ne odẹ nian, wẹ lọlọ ọgbẹ, ọgbẹ, ọgbẹ. Mẹ ọkpa gha rrọọ ne lọlọ vbe social media na, uwa ya fẹfẹfẹ, uwa deba Monica wẹ, I na prove ẹre ma wa na wẹ, ọ mwẹ ẹmwata, but I ma ho ne I wa prove ẹre fo ma wa. But ẹdẹ nene evba ni uwa ya ghi gbeghe, evba ni uwa ya ghi support vbe ẹdẹ nene, gie ekhue a mu uwa. Ọkhọkhọ wa khin, ọkhọkhọ na khuọn ka ye otọ. Ba mwẹ viewers, ba mwẹ viewers wa ya na do enana. Uwẹ vbe a support lọlọ ne iran da ghe uwẹ. Uwẹ ya support lọlọ Milaki ne iran da ghe wẹ. Ẹhẹ, ẹwia khin, ẹwia khin, gie ekhue a muẹn, ide ni dẹ egbe kpẹ ma iran. Ẹghẹ na stretch unu, Milaki. Ne I ka kpọ ghi ye ego ni fo, ne ọ ghi ye ego ni ọ rhiẹnrhiẹn, I ya fian rhie hin, ẹdẹ ne ọ gha gbuẹ, I fian rhie hin, ghẹ I ye ego gbe. Erha vbe iye ọkhan. Sokpan ọmwa ne uwẹ ghi iran gha ru uhe, uhe wẹ ne iran gha re ne wa hẹn erriọ ye na. Umiẹn, uhe uwẹ ne iran gha re. Ihe mẹ rre owa ọdọ, ẹ ọmwa ne ọ rre owa ọdọ, I gu uwẹ miẹn ọẹn. Sokpan ọmwa ne uwẹ ghi iran gha ru uhe, uhe wẹ ne iran gha re ne wa hẹn erriọ ye na. Umiẹn, uhe uwẹ ne iran gha re. Ihe mẹ rre owa ọdọ, ẹ ọmwa ne ọ rre owa ọdọ. Mẹ, wa mu phone, wa mu phone mwẹ. Wa mu phone, kere wa rhirhi a ye wa mu phone. Hello ye, hello ye. Kọ ye ne ogie. Wa tọ, emwi na gba ma wẹ gbe. Emilaki ta fi amwẹ ẹbọ ma mu ẹn ladian ne ọ ke da ta wẹ irẹn mwẹ ọdọ vbe owa. Emilaki ẹ tọ ka ta wẹ irẹn mwẹ ọdọ kẹghẹ ne I ya dee. Okay, wa dẹ ọghe Milaki nẹ, mu picture ọkpa, I ya check uwu Facebook mwẹ ba, uwu phone mwẹ ba. Ẹghẹ ne ọ na yan orhu, ne ọ na wẹ ta fi amwẹ ẹbọ si, I la live video ne uwa ghe mwẹ vbe odọ ni gie ma wẹ, vbene ọ ya yan orhu wẹ, ni gie ma wẹ. I rre live video ya gie ma wẹ. Ẹfian wẹ, ẹfian, ẹfian wẹ, ẹfian wẹ na, ẹfian. Wa la ọ ni gie ma wẹ, vbene ọ ya yan orhu wẹ. Wa la ọ ni gie ma wẹ, Milaki. Okay, a ghe Milaki. Ghẹ, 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 igho ni ru, ghẹ, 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 uvẹghẹ, uvẹghẹ, ọ si uhunmwu, ọ si uhunmwu. Okay, wẹ ke ne ọ na si uhunmwu na, de by picture na ni mu yọ na, ọkpa nọ, Emilaki January to December, ẹ change to. Ide ni dẹ gbe kpẹre, ide ni dẹ gbe kpẹre. Ghẹ, mudia, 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 wa wẹ tito ghe ya gu mwẹ owa. Ya gu mwẹ owa. Ghẹghẹ, ghẹghẹ o, ghẹghẹ, ghẹ. Ọ si uhunmwu. Okay, uwu ebiebi nọ ni, I wa suẹn, a ghẹ na o, a ghẹ nian o, a ghẹ ebiebi nọ o, ebiebi ọ ye. A tu bẹ video na na, ebiebi ọ ye. Ubẹghẹ, ide ni click ẹre, ide ni click ẹre. Wa ghẹ o, Milaki ghẹ. Ọ na Milaki. Ẹ picture ne ọ rre evba ni na, ọ na khin na. Ugbẹghẹ, e video ya ne ọ ya yan unu wẹ. Ne ọkhọ riọn gbe ọ na ne ẹmwẹ rhọkpa nian, nian na tota kẹ vbe owa nian. Ẹ vbe moto, ẹ vbe machine, a vbe fi khian vbe ukpo, a vbe mu ẹkpi, a vbe mu ye ẹkpi, eke a ye obọ de mu ẹre, ọ fi machine khian, ẹ vbe kẹkẹ, ẹ vbe ebe, ẹ vbe ebe, ne a ya mudia ya ru kie evba. Di moto mẹ khin gha tota ivbo odaro, a sẹ wan ni mẹ. Osa ne erha, ọ ye mwẹ rre. Osa ne erha, ọ ye mwẹ rre. Di moto ni khin gha tota yi. Milaki. Di moto ni khin gha Mẹ ne front seat tota yi nian, wẹ vbe moto nian, ẹ ke owiẹ gbẹ, ẹ tota gbẹ. E machine a vbe fi, wẹ wa fi machine, okhuo na mu wẹ ye machine na ye, u viọ obọ lẹ ẹkun, u ya de wẹ yi, u mu ekpi ye, u mu ye ẹkpi ye ke, ẹrọ ne Milaki, ẹ? Erọkpa, u giẹ wa giẹ gbe, wa gha giẹ vbe a gha gua, wa gha giẹ vbe a guan, wa gha giẹ, wa gu mwẹ a guọghọ iran na sẹ, wa gha giẹ, wa yo giẹ ye mwẹ. Ẹmwẹ ebe nian, ẹmwẹ ebe nian, wẹ ya change ebe mwẹ to passport vbe Italy nian, de ne ọ gua guan ye, ẹki owiẹ fiẹ, ẹki ota fiẹ, ẹki Facebook vbe gbẹe. Imẹ mwẹ moto mwẹ na guan na nian, wa ya miẹn imoto mwẹ vbe a fiẹ. A gua, mẹ gualọ imoto, okhuo ne ọ gha fi, okhuo a gha fi imoto khian, mẹ a sẹ wan khian, I a kpe wan ni, Osa ne erha, ọ ye mwẹ rre. Wa mwẹ nene wan, wa sẹn dẹ gu mwẹ ne ikpẹ emwa. De copyright aro ọ ma kan mwẹ, copyright aro ọ ma kan mwẹ ne ikpẹ. Wẹ mẹ gbe wan ni. Wẹ bẹghe okpia ke da sẹ wan ni, Osa ne erha, ọ ye mwẹ rre. Ẹ gie obọ ya gba mwẹ eke ne I ye, ọ ye mwẹ rre. Okpia ke da sẹ wan ni, ọ ye mwẹ sẹ. Iwan wẹ si, iwan wẹ si tafia mwẹ obọ, you see am? Tafia mwẹ obọ, stretch your neck. Tafia mwẹ obọ, stretch your neck. Tafia mwẹ obọ, stretch your neck. Ẹ wẹ sunu tafia mwẹ obọ ne uwa na sunu wu Milaki, ọ wẹ ye. Ide ni dẹ gbe yọn ghẹ, dẹ gbe yọn ghe glass na. Ubẹghe ye. Ẹdẹ ne ọ mu glass na ya o, ẹdẹ ne ọ mu picture, ẹdẹ ne a screenshot ẹ, vbe ọ gha yin ue. Wa tu wa bẹ picture na. O, emwi ne a gbẹn emwa kue gba, emwi ne iran gbẹn yọ mẹ, ọ kue gba, Mila Oji, ọ gba hẹn, ọ rhie khian wa ya mu eni ẹn yọ, erhie khian ya mu eni ẹn yọ. Erhie mu emwi ọvbehe yọ, erhie khian ya mu eni ẹn yọ, iran da screenshot, iran da mu ẹn gu mwẹ baba na, wa ghe Milaki na, de ne I gie ma wẹ o, de ne I gie ma wẹ, ne uwa wẹ te vbe to ghe, ghẹ, ghẹ, ghẹ. Ẹ Milaki ni hin, ẹ Milaki ni hin, ẹ Milaki ni hin. Ọ fe ala egbe ba kherhe kherhe vbe a si. Ekherhe, ọ bẹghe okhuo ne ọ mose. I rhie video wẹ, video wẹ ne u ye. Ọ bẹghe okhuo ne ọ mose ọ rre ovbi iran. I de ne I sẹ wẹ a, madam, ne I sẹ wẹ a, ne I gbe Milaki na, ne I gbe Milaki lare. Doghe, iran ghi si wan nuẹn, ghẹ danmwehọ. Ọmila, ijini do, ẹdọ, wa ghe o, wa ghe o. Ọmila ghi vbe gie kia vbe social media. Ẹ kia gha gie uwe, ọ gha gie ma ẹ, don't make mistake. Ọ gha gie uwe ma tafia mwẹ obọ. Tafia mwẹ obọ, you see am. Tafia mwẹ obọ, you see am. Tafia mwẹ obọ, you see am. Erha ye obọ fi gha kpikọ ma tafia mwẹ obọ, you see am. You see am. Tafia mwẹ obọ, you see am. Ọ na ye obọ fi gha kpikọ. Igbe a gia dan na. Ne ọ sẹ uwu. Milaki, ọhọ ne uwẹ wu nẹ. Wẹ wa sẹtin miẹn uwẹ wẹ na wu nẹ. Iran ke mu wẹ ye otọ vbe ẹvbo ne u ye ni. Emwa rre evba ne ọ rre. Iwẹ iran must mu wẹ picture mu gu mwẹ. Iran do ya disgrace ẹgbẹ wẹ, disgrace emwa ne ọ lẹga wẹ. Ọ ma yi mwẹ o. Imẹ rre do kpulu wa la wa vbe social media. Do okpia ni gha ta ẹmwata. Ne u da ne I ma mwẹ ebe kẹgẹ ne iran dee, I vbe viẹ viẹ ebe, I na vbe a viẹ yọ ọghe ebe mwẹ. Ọ si ẹre ne ma wa werriẹ a da wa ya vberriọ. Eba mẹ rre na, Messiah of Facebook, wa miẹn nẹ, Messiah of Facebook. Ya sẹ egbe na nọ, mi wẹ ya kpulu wa ya la wa, because ọ dia ẹvbo wa ya khin. Ọ dia ẹvbo wa ya khin, uwa do rre do muẹn, uwa rre do rhie sting Ẹdo. Wa ma miẹn emwi agbọn, wa ma show my kid. Wa ma show my kid ne iran show ne ima, wẹ kid ghi vbe wa, e kid wa ru ladian, I mean wa ru ladian. Ikhuo ne ọ rrọọ, iran do viọ ewẹn dada o, ne iran viọ wan, iran mu gie ewẹn ma titi, iran gie ewẹn ma titi. Ikhuo ne ọ rrọọ, iran do viọ ikebe ladian, iran gie ma titi. Iran mwẹ ọdagbọn wa ne ọ khama iran wẹ, what are you doing? You are doing nonsense. ẹdọ ne iran rhie owa, mumude, mumude iran viọ ye owa. Mumude, mumude, vbene Itohan Douglas mu mumude, mumude ye owa. Itohan na mu mumude ye owa, ọdafẹn ọnrẹn, ọ ghi guọ unu, ọ ghi bẹmwẹ, ya, ya. Atiti, Atiti, vbe ọ kan Atiti vbe ẹmwata na, vbe ọ kan Atiti, Atiti ọvbokhan wẹ nọ a, ọvbokhan wẹ nọ a, mẹ viẹ ma wẹ vbe ọ ghẹ a, ọ gha ghẹ vbe ọ i kan wẹ vbọ, erriọ ọdafẹn ọnrẹn nọ mwẹ. Ọdiorọ, ne ima do kpẹ, iwẹ na ka sẹ court nẹ. Iwẹ na ka sẹ court nẹ, I ke da destroy, I ke da guọghọ iran, I guọghọ iran la emwi. Ya finish uwa ya, Milaki, ẹwẹ na khin na. Ghe okhuo na si wan nọ, u ya ni kpe iwẹn okhuo na fun. I ka kpọghe Iyego, Iyego ka gbe uẹ nẹ. Iyego, ẹdẹ ne ọ gha ru video fian rhie hin. Ya dẹgbe ya gualọ video ni dẹgbe ya fian. Ghẹ danmwẹ Iyego, Iyego. Ya ghẹ Tafiamwẹbọ everywhere, Tafiamwẹbọ everywhere ka nọ. A i miẹn eke ne a na miẹn Tafiamwẹbọ nian. More than 2 years, mẹ ma rẹn dẹ Tafiamwẹbọ ye exist. Wa te laghe dian Tafiamwẹbọ, wa te laghe dian Tafiamwẹbọ, wa te laghe dian Tafiamwẹbọ. Ebe Paris na ghi rẹn ẹmwẹ na, a ma ka rẹn ọnii dẹ. A ma ka rẹn ọnii dẹ. Ebe Paris ne iran ghi sue nẹ, find the video for me. Find the, obọ Tafiamwẹbọ na ka gualọ video. Ne Milaki ye ya yu da Tafiamwẹbọ. Uwẹ dede sikan sikan gbovu, uwẹ dede sikan sikan gbovu, uwẹ dede sikan sikan gbovu. Uwẹ dede. Uwẹ dede na ya rre kie ghẹ. Uwẹ dede. Ọvbokhan ne ọ ma gba akpa uhunmwu. Ọ na ya ru uwẹ dede. Uwẹ dede muẹn. Okpia ni a te a zẹ ye. Ọ uwẹ dede muẹn rhia. Ọ muẹn rhia guẹzẹguẹzẹ. Ẹ wẹ wẹ yan ma Tafiamwẹbọ na, ne a na ma miẹn Tafiamwẹbọ vbe live video nian. Ne ọ rẹn ke na Tafiamwẹbọ ghi ye, wa tie mwẹ ni tie ni nọ Tafiamwẹbọ, where you come dey. You are, Tafiamwẹbọ, ọ te active, ọ te active gbe in anywhere ne a na miẹn Tafiamwẹbọ, ọ dey active, vbe ọdẹdẹ nẹ na, a i ghi rẹn ọnrẹn. Wa ma rẹn emwi ne I gie ma uwa. Deghẹ a tota, tota, tota nian, okhuo nọ, ẹre iye mwẹ wẹ mẹ ya gbe kia yọ ore, Osanobua mwẹ gualọ dan. Okhuo ne ovbi ẹre ghi mu ye nẹ vbe owa ọdọ, ẹmwẹ khian gbe kia yọ ore, ne I gha vbe biẹ, ọ gha biẹ, ovbi ẹre biẹ, dọmwẹ ne ọ khian ya vbe mu guọ. Dọmwẹ ne ọ khian vbe mu guọ, wa gu mwẹ nẹ, wa gu mwẹ nẹ Milaki ne ọ sunu wu na, wa gu mwẹ nẹ ọnrẹn, wa gu mwẹ nẹ ọnrẹn. Milaki wa ho owa. Milaki wu isakpa na wanrẹn ye uhunmwu. U ma unu guku. U ma unu guku. Ya khama wẹ, iguẹ na bi mẹ, ẹ o Ẹdo na wan, iguẹ ẹvbo Eleka na bi mẹ. Ẹvbo Eleka stroke 94, a na bi mẹ. Ẹdẹ na biẹ mwẹ, ba mu mwẹ do rrie Ẹdo ye Esigie, ye Esigie, ba le Old Road khian. Old Road, wa la khian. Ẹyẹn na degbe odẹ ẹyẹn, te iye mwẹ si uwẹ gberra ẹyẹn ni. Ọ na kpa. Adesẹki, ẹdẹ te gbe, ọ te sẹ, ẹdẹ gbe nẹ, do that kind 5 o'clock. Owiẹ fio, ne I khẹke ya rre ni. Adesẹki ọ na ya mudia. A na ya mudia, a na ya ukpọn gu ọmọ, a na ya mu ọmọ, ghọmọ, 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 wẹ sẹ vbe ige, ọ sẹ vbe ige, ghọmọ, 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 wẹ sẹ vbe ige, a ya mu ẹsẹ vbe ige mẹ. Ọ sẹ vbe gie. Do ma rẹn nini, ni do so a te life history ma wẹ do time wẹ wẹ. U ma rẹn ya ku, wa sun wu Milaki, ma sun eni mwẹ ye rẹn. Wa sun wu. Ẹwẹ na khin na, de ne I ka kpe record okhuo na nẹ. Ghẹ, ẹ vbe viẹ viọ a nọ ọmwa, ẹ vbe, vbene ẹki gbe, ọ gha rre live video, da ru ẹre a ghẹ. Ọ vbe a sue eni ẹn, emwa ne ọ do ghẹ ẹre rọ, because ẹki gbe, ẹki owiẹ gbe, ẹki ota gbe. Ọ wẹ video vbe dọlọ, mẹ emwi ne ọ kan sa buru vbọ. Ọnii ghi do tie mwẹ wẹ Titi, iran vbe sue eni mwẹ vbe odọ, wọ si mwẹ khian, wọ si mwẹ khian, rhie mwẹ lẹre, rhie mwẹ lẹre. Ọna sẹ na wẹ I ma rre wẹ, I ma rre wẹ, iran gbe mwẹ gbe. Erriọ ni do tama mwẹ. Erriọ ni do ya gu mwẹ guan vbe dọlọ, na khama wẹ, mẹ ka vbe kha mẹ a ma rre wẹ a, silọ wẹ vbe odọ. Silọ wẹ vbe odọ. Erriọ ima vbọ ni vbe ya gu ivbi ọma vbe kpẹgbe na. Erriọ ima vbe ya gu ivbi ọma vbe kpẹgbe na. Gbe kan wẹ ne uwa na sue eni Asaboro sue eni mwẹ. Gbede ikhuo ni kẹ vbe mwẹ uyinmwẹ, da Asaboro mwẹ uyinmwẹ. Ẹmwata ne Asaboro ọ wa mwẹ uyinmwẹ. Ọ mwẹ uyinmwẹ. Ọ wa mwẹ eke ne ọ ye rre egbe. Ọ rre egbe, ọ siẹ. Egbe okhuo na ro na te rhie Asaboro khin. Ọ vbe a si wan vbene edede vbe si wan. Edede, Asaboro rhie Atiti la owa. Atiti, Asaboro rhie ediọn mwa la owa. A da vbe a suẹ, Asaboro rhie ediọn mwa la owa. Wa ya rẹn wẹ ediọn Asaboro kakabọ. Asaboro vbe da si, ọ gua vbe si wan nian. De ne I tie Asapopo. Sapopo. Sapopo. Ah, video call ni hin. Video call ni hin. I ma ni call video call. I ma ni call video call. I ma ni, mic ne ọ ye nian, ne ya mu unu star ye. Ne ya mu unu star, mic ne ọ ye ya call video call, it's not call. Ọ ma sẹtin tie obọ ne ọmwa because u ma de te ọ rre bedroom ban nian. De mẹ la ke mẹ tie video call, but ọ mu phone. Ọ wẹ Tafia mwẹ, but you see am. Tafia mwẹ, but you see am. Tafia mwẹ, but you see am. Sapopo, wẹ vbe ye. Ma wẹ ya gu ikẹrẹ dade, ẹ ghi vbe mu phone mwẹ. Ma wẹ ya gu, ẹ ghi vbe mu phone mwẹ. A khian vbe otọ. A khian. Mẹ la kin hia gbe ẹdin nẹ emwi. Because ọ si ẹzọ ima uwẹ, ima uwẹ na gu na. Ọnii ọ si ẹre ne a gualọ video na mu ladian na. E video ne ọ ya yan nu. Wa ghẹ, wa ghẹ. Kherhe wẹ ne wa do rhie nẹ, wa ya khama rẹn. Kherhe, wa ghẹ, wa ghẹ mẹ la kin. Wa ghẹ. Ọlẹ, ọ si ulẹ. The thing dey for live video. The thing dey for live video. Well, una know wetin happen for here? E get wetin he wan do for Facebook. Tafia mwẹ bọkọ, he tell am say do the thing. He no know say he put am for live video. As he just put am, he head just show. Una see am. The one wey take point kpekus, that one dey for there. See am, the one wey take point kpekus dey for here, I no go show am. Because na Benin woman, I no dey stupid like that. But anybody need am, I go share am to una o. If anybody need am, I go share am to una. But say make me plan, I be traditional man, I no go plan. And if you be woman, I no go share am for you. If you be woman, I no go share am for you. Na only man. If I just share am for man, the man come go dey share am for una. That no be my, that no, because I no fit share your following woman to you, make you dey look am. Na abomination for Benin land. Na abomination for Benin land. Many of una, una don put awa for una house to dey look una mate nakedness because of Europe. The day wey una husband, some of una wey get husband for house go step leg into the red sand, wey dem go come, na then una come dey see calamity. Na wetin una, most of una wey be woman don draw enter the house. Una come dey see calamity go dey fall for the house. Because most of una wey be woman, una don take am draw awa, wey una husband dey go work, wey una no know. The day wey the man go step him leg for red sand, as he dey come back, calamity go follow the house. Because wey the time wey we dey grow dey come, wey dem dey marry for our place, any woman wey don find friend boy, wey dey think of the boy for her heart, awa nọ. If your former boyfriend call you, awa nọ. Many of una, una dey receive una boyfriend call now today. Una go dey hide dey receive am for inside toilet, everything. I know. So una dey draw calamity come for the house. But this Mila Akin case no be like that. Mila Akin say we wọn dọ. Ide ni ka kpọ okhuo na ni, ni ka kpọ okhuo na. Ni ka kpọ okhuo na ni. Hẹn, I wa send ya ye mwa zẹ, I wa la ya ye mwa. Anybody a wa need ẹre nian, I a forward, I take out nothing mu picture, I ka miẹn picture ne ke this one gbe. I ki do a gbe. Because emwi dan to nọ vbe social media na. Ọ vbe ya gue Monica, gue Monica ma ma sẹ wẹ. Wẹ rre owa ọdọ nian, a i miẹn emwi ọkpa na gie mu uwa, Monica mwẹ baby Vella. E Monica vbe do owa nian, but ọ ma miẹn ebe viọ ladian, a ma miẹn rhọkpa obọ uwẹ, uwu ebiebi ne uwa gu ye unu yeye. E Monica ne ọ mu gba ruẹ ladian, ọ na do kha wẹ irẹn de baby Vella cash, ọ na do kha wẹ irẹn do owa cash, ọ ma sẹ wẹ, wẹ ne agbọn gbe ne ọ rre uwu ebiebi. Wẹ ne a ma da ẹre, ọmọ, a ma kene iran ghi ye nian. Wẹ vbe miẹn ne ọ vbe ru marriage, u vbe a talọ. Uwẹ ne ọ miẹn, uwẹ miẹn ne ọ wẹ marriage, wa kha wẹ marriage ma, ọ ma powerful sẹ, marriage powerful sẹ. Wẹ vbe a mu unu ne uwẹ a ta. De emwi ọkpa ne okpia khian ghe gie ne uwẹ nian, wu uwẹ mwẹ nian. E machine ne ọ vbe common sẹ vbe ẹvbo ebo. Ghi ma rre owa vbe ẹghẹ nii. Ọmọ ne ebo tie ladies machine, esuẹn gẹsi ma gha friend. Uwẹ ne ọ fi ladies machine khian, ọ gha fi ladies machine khian, uhunmwu yọ ẹkpo iyeke. Wa vbiẹ vbọ, iye ne ogie ye obọ de wẹn eva yi, erhọkpa i rrọọ nuẹn, iwẹ a ye obọ de wẹn ye nian, ne I mu ye ẹkpo iyeke vbe ọ gha fi machine khian. Uwẹ. Imọto nian, nian na sẹ Osa ne erha, u ye mwẹ rre, Osa ne erha ne uwẹ gu mwẹ gbe ẹki ma tua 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 tua. U mwẹ imọto nian ma wẹ mẹ a rhie owẹ dashboard. I rhie owẹ dashboard. Ne iran kpe wan ni khian. Ne iran kpe khian, u mwẹ ne u gua agbọn ye passport u mwẹ nian, u mwẹ be. Agbọn fi uwẹ Milaki. Ighẹ madam, khama ivbi biẹ wẹ ne iran ya gualọ eke na ya wẹ vẹ ẹbọ, etuwe wẹ ne iran ya viọ rre etuwe ne u si ayọ ọghe ẹbọ. Etuwe ne uwẹ si ayọ ọghe ẹbọ, khama ivbi biẹ wẹ, do ye mwẹ erha, do ye mwẹ ye, do gu mwẹ gualọ Slim Bliss. Ẹdẹ ọbo ni ye rre agbọn, u da ma vbe ya gualọ khian, eso wẹ ọre use, eso wẹ ọre ọpa, eso wẹ ọre egọ, a wẹ ọpa ghi vbe ye o, ẹ ghi vbe rre egọ o, use ọ ghi vbe ye o. Ọ si ẹmwẹ mwẹ ye uwẹ egbe na Milaki. I he gu uwa guan since 2 years na, ikhuo ne ọ bun. Ikhuo ne ọ bun, many women wey go swear oath wey dey come Europe. Make una call una siblings, una papa, una mama, make dem go carry una BS. Etie, etue, kene iran viọ ye vbe aro ẹbọ. Ọ ghi gu ẹre, if you also open some rubber bag for my papa, the day when I go house, when I go my papa children, when I open some rubber bag, I see hair wey black before, e go come be like dust. I come ask my papa, avbe yan na, ọ wẹ esu ibiẹka ne iran viọ a rrie ẹvbo ebo ne ọ sẹ etue a ye emwa nọ. Iran ma do viọ etue ọghe iran, a ne erha imẹ wu nẹ nian. De erha imẹ ọ ye Milaki vẹ ẹbọ nian, mẹ ma rẹn, ya gualọ ẹdẹ nian rre uwẹ. Milaki de ne I na tie wẹ vbe owa tama mwẹ, mẹ ke na gualọ, vbe a sẹ owa aro ẹbọ ọghe erha mwẹ. De ne uwẹ rre uwẹ ne imẹ ke na viọ guẹ, ne gbagbọn mẹ ke na họhọ wẹ Milaki. Ne gbagbọn mẹ ke na họhọ wẹ. Wa sunu, ivbi Ẹdo ne ọ gho mwẹ, erriọ ka kpẹ sẹ vbe ọghẹ na, erriọ ka kpẹ sẹ. Ne I nọ ẹdẹ bẹghe nene picture, ne I nọ ẹdẹ bẹghe nene picture Milaki. U bẹghe nene picture Milaki. U bẹghe nene picture Milaki nẹ. I ma finish earphone rrọọ, wẹ te mi da de earphone na nẹ, I vba miẹn igho na de earphone, bẹ 50 euro ya dọ na, ọ i kpẹfu. Ghẹ re, I gie ma wẹ vbe dian, ọ i kpẹfu. U bẹghe, u bẹghe Milaki, u ma bẹghe ban. Ẹbọ ọ si uhunmwu lẹ khian, lẹ lele uwu ebiebi khian. Rhunmwuda, ma bẹghe vbene a gbe iwẹn nọ, ma bẹghe vbene ọ si ua vbe picture na. Eto na, eto na wa mu ye uhunmwu, ẹmwẹ eto ọvbehe ne ọ sẹtin ru. Yẹn, na tie, Yuma, ẹmwẹ ọkpa. Yuma hẹ. Ẹ ma miẹn igho ya de Yuma hẹ. Ewi vọn na vbe ya vbe Bob Marley, ọ ma miẹn igho ya de ẹki owiẹ fi, ẹki ota fi ẹ. Milaki mwẹ machine nian, ẹmwẹ machine. Wẹ ghẹ ma na rre igue vbe ẹghẹ ni, ladies machine. Ya ghe girlfriend ima so ni ma de, iran gha fi ẹre khian, ma mu yi, ma viọ obọ la iran gbe ofẹn vbe dian, ma ye obọ de emwi ni yi, ma ye obọ de emwi ni yi, ma mu ẹkpo iyeke, ma mu uhunmwu, ma mu ye ẹkpo iyeke iran. Ọ kpe iwan khian, Osa ne erha, do ye mwẹ rre, ne gu mwẹ gbe kpakpakpa, gu mwẹ gbe kpakpakpa, gu mwẹ gbe kpakpakpa. Imoto nian na vbe rhie owẹ dashboard nian, I rhie owẹ ọkpa vbe odukhunmwu, ẹ a kpe iwan ni khian, Osa ne erha, do ye mwẹ rre, ne gu mwẹ gbe kua, ne gu mwẹ gbe kua, ẹrọ. Ẹmwẹ ebe nian, nian na rhie passport wẹ ya change ebe nẹ, de ne ọ ghi gu agbọn ye, ne a yu ẹre da glass ne okpia. Ẹmwẹ ebe, ẹmwẹ ebe, ẹmwẹ ebe, ẹmwẹ ebe, ẹmwẹ emwi rhọkpa, ẹmwẹ na gu agbọn ye ọvbokhan ua, Milaki, de nọ, ọ sẹ, uwẹ wẹ okhuo ne ẹmwẹ odọ wa ne egbe kan ne ẹmwẹ valo, egbe must to kian. Iran tie ẹbọ ni ibiẹka, tie ẹbọ ni ya, u na ya ghe the set of people ne ọ do ẹki na, uwẹ wẹ te agbọn wiẹ fi iran, agbọn ta fi iran. I ya te mwẹ tama wa, wa ya mwẹ yi, I gua to ghe. By their fruit we know them. By their fruit we know them. Emiraki. E bitterness ọ do ya tie ẹbọ ne emwa ya. E bitterness. Iye Joy mother fo ẹre nian, rẹn ma miẹn ẹbọ ya gbe ẹbọ. Edede rhie ọdọ la owa nian. Edede vbe rhie ọdọ la owa vbe Italy. Iye Joy mother fo ẹre. Bẹghe ọdafẹn, ọdafẹn Iye Joy gha guan guan mẹkẹmẹkẹ. Emiraki ma miẹn mu rre nian. Ọdafẹn amwẹ ẹbọ, ọni wẹ a wa wua. Ọ wa wa wua yẹn vbe ya ru. Ya wẹ na ya rinmwian Itafiamwẹ ẹbọ nọ come back. Itafiamwẹ ẹbọ gha kpe vbe Facebook na gbigbigbigbi. A laghe dia Itafiamwẹ ẹbọ. Ne ọ ya yin uwẹ da Itafiamwẹ ẹbọ, wa ye ẹmwẹ Itafiamwẹ ẹbọ a. Avbe ikhuo na, avbe dede na, wa ru ẹwẹ vbe egbe iran. Avbe dede ni ikpia ne wẹn wẹn nẹ na, ni ikpia ne wẹn wẹn nẹ na, wẹ dẹgbe ya mu unu ye wẹn ni, wa ni ikpia, wa be careful, ya ta ne wa wa tete gua guan. Vbene imẹ wa sẹ na, ne okhuo ne ọ biẹ nẹnẹ, ọ biẹ ne ikpia nẹ, okpia oka mu unu ye wẹn ọnrẹn, ukpogieva mu unu ye wẹn ọnrẹn, ukpogieva mu unu ye wẹn ọnrẹn, ukpogi nẹ mu unu wẹn. E virus rre wẹn nene virus. U gie gbe, wa gie gbe. Uwẹ, ọ ni ọ sẹ na kue wa, a ti wa, a ti wa vbe a rre la video, ogie ogie wa gie vbe ẹre. Wa gu mwẹ gbọrria, wa gu mwẹ gbọrria na. Rhunmwuda, e video nọ ẹn, e ya gu mwẹ nian, ya gualọ ladian nẹ. Eban mẹ a werriẹ da ẹre nian. E phone na, I ma lu e phone na, de mẹ ya ruẹ na, I na charge ẹre. I na yere wọ rre ototọ, ototọ, I na gualọ ẹre. De ela wa la ọ, I a gha ru ẹre, but I gha gha ni ikhuo, because a wa nọ, mẹ a gha ni ikhuo. Ikpia gha rrọọ, ikpia ya gha ni ikpia ne iran ghẹ ru ẹre, ọ ghi khian ma. Ọ ya agbowu, agbowu, ọ ya mu egbe rria. Ọ da gile ne imẹ ta kpẹn, woman run leave you, woman run leave you, woman run leave you. Ne okpia lẹsẹ. Isan imoto mwẹ ẹvbo ni gie ma, I egbe ya fi imoto lẹga Milaki. I ya gie ma, imoto na umwẹ, ebe umwẹ, umwẹ ne uwa agbọn ye, uwa, u lẹ ye uwu ebiebi evba ni. De machine vbe nọ na, u ya de machine, u ya mu mwẹ iyeke, ye obọ de mu eva yi, I mu uhunmwu ye ẹkpo iyeke wẹ, ya si wan ni ye, I mu speaker ya kpẹre, wa mwẹ wan nia, Sanera, ne u do ye vbe rre, ẹ gu mwẹ gbegbe kua, ne ẹ gu mwẹ gbegbe kua. Wa send wan ni gu mwẹ ni kpẹre nẹ, ni kpẹre nẹ. I ya de Bluetooth, de a ma sẹ, du ma sẹ di moto ya de speaker ne ọ khua mu yan ru, I mu Bluetooth yọ. I mu nene machine, I mu nene machine ko, ya mu machine ko ye obọ da wẹ wẹn yi, I mu uhunmwu ye ẹkpo iyeke. Ọ kpe khian. Emẹrika ki wa fi ẹkhian gbururu, ọ si wan lele ima khin, Osanera, wẹ gi ma gbegbe kua, Osanera gi ma rre, ne ọ gi ma gbegbe kua. Mama, khian zẹkpẹ, khian zẹkpẹ, bye bye. Ivbi Ẹdo ne ọ ghe mwẹ wa khian khin, ne I ye kpe audio ni, ne I kpe audio ni, ne I fian. Audio okhuo ni, ne I kpe ni fian. Wa khama wẹ I rhie boga nẹ wẹ na. I rhie boga nẹ Milaki wẹ na. Wa gu mwẹ khama wẹ I rhie boga nẹ wẹ na, a wọn guy. Iwi, wa ghe fa na mọ tie, wa ghe fa ghe gbe dede o. Na do mwẹ ne wa ire o. Wa do ghe fa o. A sẹ wan na. Vbe egbe Omila wa tie. Omila, uwa ghi vbe gie kia vbe social media. Ẹ o, wa ghe fa o. Vbe egbe Omila. Omila. Ẹ o. Kẹdo. Vbe a bu rre. Jesus. Omila ne Omila o, uwu ewu gha khian, vbe eke na tie Facebook yo. Omila o, Omila, he o gege. May I do this remix for this one for YouTube? Okay. For TikTok. Ọma. Omila o. rre o. Vbe a bu rre o. Oko mwẹ, ivbi Ẹdo ne ẹvbo mwẹ. Vbe a bu rre. Okhuo na wẹ irẹn si ye oseghe ne Ẹdo. Te I vbe tie ẹre WhatsApp. Ọ na i yan unu ẹre. Ọ ghi yan unu ẹre ye WhatsApp. Ivbi ikpia ne giẹ. Ọ ghi mu iran kia ye social media. Iye oko mwẹ. Ẹdo. Wa ghe ore. Iye, Omila, Omila ye ma ghe. Omila o. Rhie obọ ye egbe ikpia rre, ivbi ibiẹka iran khin o. Milaki, iye ne I ka kọlọ ọmwa nẹ, I ka kọlọ ọmwa nẹ, ọmwa ni do gbuẹ, ne ọ do gbuẹ agbo, ne rhie ẹfo yọ. Ọkpẹ ne ọmwa ni ke kha wẹ iran gbuẹ ke ne dia dee. Ọkẹ ne ọ ke kha wẹ iran gbuẹ ke ne dia dee. Inọmba ẹvbo ne I tie ẹre, I tie ẹre, usun uwu, Milaki. Ọ ma ye ke church rre. Avbe dandan Setan ne iran ya mu uwa ru na. Wẹ ya zi, wẹ ya, igho ne uwa ma rhie ne ọdafẹn uwa ya rhie evbare, wẹ ya rhie ne pastor, pay the free, pay the offering, pay the tithe. Eso vbe rhie 10 euro yọ. Ọdafẹn gha rhie 10 euro vbe owa, ọ wẹ ọdafẹn do igho rhie. The right ne ọ mwẹ ra rhie, but ọ ya rhie 10 euro, ọ ya rhie tithe, ọ ya rhie pastor, pastor mwẹ ye obọ ne ọ ye nẹ o. E pastor mwẹ ye obọ ne ọ ye nẹ. 10 euro ne ọ rhie ne ọdafẹn ni, ọdafẹn ya rhie ba, ne ọdafẹn ya ra egbe ẹre, ne ọ do gbe kia ye ue, ọ rhie gie pastor. Ọ rhie gie pastor wẹ church ẹre na nian, ikhuo Ẹdo, wẹ a miẹn iran wẹ church nian. Iran khian rhie igho yọ free 10 10 euro, e pastor iran ghi ye igho koko. Iran ma koko ọdafẹn iran o, iran calculate four Sunday in a week, 40 euro. Four Sunday in a week, 40 euro. In a year, wa rẹn ne igho nọ khin. Ini igho nọ khin wa rẹn, iran ya rhie ne pastor vbe church, iran rhie ne ọdafẹn iran o. Ọ sẹkpe iran mu iran da te better for worse, better for worse. Okpia ne uwẹ lele, ne ọ lele uwẹ rrie church for January to December, Sunday ya nọ rrọọ, 10 10 euro, ọ do calculate ẹre, igho ne uwẹ ya rhie ne pastor ya rhie evbare. Uma, egbe ikhuo ne iran sẹtin do gi ye owa vbe iran sẹ owa, ne iran vbe da gogi, iran khọ okpia ni. But de Sunday a sẹ iran mi, iran do pay tithe. Eso rrọọ ne wa pay 50 euro every tithe, every month. Offering ne ọ rrọọ ẹre kha. Igho ne iran ma rhie ne ọdafẹn iran. Emilaki ọ vbe mu egbe winna rrie church nian. Ọ vbe a ta vbe wẹ a dia, I wan ready go church, daddy na wẹ ọna esu na. Esu na vbe ye church. Esu ọghe ma gia dan na vbe ye church. Ne I si a ye emwa, wa khian zẹ kpẹ vbe Ẹdo.